Рӕсугъд ма слӕууӕм мӕ кӕрӕдзийӕн салам раттӕм. Уӕ бон хорз! Сбадут! Ахуыргӕнӕгӕй кусын рагӕй, тынг рагӕй. Райгуырдтӕн Сырх Дыгуры, каст фӕдӕн астӕуккаг скъола. Мӕ зӕрдӕйы тӕгтӕй ма хирдӕр баст дӕн мӕ райгуырӕн, мӕ уарзон Сырх Дыгуримӕ. Скъолайы ахуыры фӕстӕ мӕ фӕндаг акодта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты филологон факультеты уырыссаг-ирон хайадмӕ. Азтӕй куы фӕдӕн, уӕд мӕ арвыстой Ӕрӕфы районы Сечеры хъӕуы астӕуккаг скъоламӕ. Бакуыстон дзы ӕртӕ азы. Мӕ афтӕ мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ ме рыгон азтӕй уыцы ӕртӕ азы сты ӕппӕтӕй уарзондӕр. Цӕры дзы диссаджы уӕздан, ӕгъдауджын ӕмӕ кадджын адӕм. Дарддӕр ӕртӕ азы фӕстӕ, ӕртӕ азы куы бакуыстон, уӕд мӕ амонд ссардтон ардӕм, горӕтмӕ ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы кусын Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕрдӕсӕм гимназы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Ацы скъолайы кусын фараст ӕмӕ ссӕдз азы. Дӕттын ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы уроктӕ. Мӕ равзӕрст дӕсныйадыл ӕз фӕсмон никуы фӕкодтон. Мӕ куыстмӕ фӕцӕуын зӕрдӕрухсӕй, уарзын сывӕллӕтты, зонындзинӕдтӕ йеддӕмӕ ма сын дӕттын мӕ зӕрдӕйы хъарм. Ис мын фондз ӕфсымӕры. Мӕ хистӕр ӕфсымӕр дӕр ахуыр кодта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты историон факультеты. Фӕлӕ йер афтӕ куы зӕгъон, мӕнӕ кӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ фӕндагмӕ ахаста, цӕмӕ нӕ зонын, филологон факультетмӕ. Уарзтон ахуыргӕнӕджы куыст. Сывӕллӕттимӕ архайын, цыма уыдоны карӕн дӕн, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдон сты, куыд фӕзӕгъынц, царды айдӕн. Уынынц дӕ, ахуыргӕнӕг хъуамӕ йӕ миддуне дӕр, йе ддаг бакаст дӕр уа ӕндӕрхуызон. Сывӕллон алцыдӕр уыны. Йе гъдау дӕр, йе фсарм дӕр, йӕ ныхас дӕр, йӕ бакаст дӕр хъуамӕ уа ӕндӕрхуызон. Ныртӕккӕ у кӕфты мӕй. Кӕфты мӕй цӕй тыххӕй хъуамӕ уарзӕм мах? Цӕй тыххӕй йӕ хъуамӕ уарзӕм? Кӕфты мӕй чи райгуырд? Къоста. Кӕд райгуырд Къоста, чи зӕгъдзӕн? Кӕд райгуырд? Кӕфты мӕйы фынддӕсӕм бон. Чи мын зӕгъдзӕн, Къостайы сӕйраг чиныг та куыд хуыйны? Йӕ чиныг куыд хуыйны Къостайӕн? Зӕгъ-ма. Ирон фӕндыр уырыссагау та? Осетинская лира. Абон нӕ урок уыдзӕнис Къостайы тыххӕй. Фӕндырӕй та Ерой куыд у ӕрдзӕй лӕвӕрд уыди Винӕйы зонын. Мӕ фыды мадӕн уыдис фӕндыр. Уал уымӕй цагътон. Стӕй мын мӕ мад Дигорайы балхӕдта, мӕнӕ казан фӕндыртӕ нӕ уыдис. Мӕхи ууыл мӕхӕдӕг ахуыр кӕнын байдыдтон. Хӕдахуыр. Мӕхӕдӕг сахуыр дӕн. Скъоламӕ дӕр нӕма цыдтӕн, уӕд Сырх-Дыгуры клубы балалайкӕйы дӕр цагътон, кафгӕ дӕр кодтон, фӕндырӕй дӕр цагътон. Арӕх-иу уыдыстӕм телеуынынады алыхуызон конкурсты. Уарзын аивад абоны онг дӕр. Ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ, ӕхсныфӕй нуазынц мӕ туг. Мӕлӕт. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын. Ирон. Ӕрмӕст уыцы дзырдӕй дӕр ирон куы фехъусын, уӕд мӕ зӕрдӕ ирон. Ӕз ууыл хъуыды дӕр нӕ кодтон, мӕнӕ ӕндӕр дӕсныйад райсон. Ирон ӕвзаг у мӕнӕн мӕ цард. Нӕй фесӕфӕн ирон ӕвзагӕн, нӕй. Ирон адӕм уӕд фесӕфдзысты йемӕ. Ирон ӕвзаг, мӕ зӕрдӕ дӕ мӕнӕн куы сӕфай ды, уӕд амӕлдзынӕн темӕ. Архайыс тыхӕй, кӕд куы уаид нӕ сӕрдтӕн ахӕм фыдгул бын, уӕд дӕу хуызӕн сӕрдтӕм нал уаид ӕппын. Дӕ бон хорз, Елена Борисовна. Мӕ гӕххӕттӕ дӕм ӕрбахастон, ӕркӕсдзӕн. Алы адӕймагӕн дӕр ахсджиаг у, цы коллективы куса, уый. Стӕм ӕнгом коллектив. Мӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй сӕ куыстмӕ зӕрдӕрайгӕйӕ, зӕрдӕрухсӕй цӕуой, кӕрӕдзи фенд та нын ӕхсызгондзинад куыд хӕсса, уый. Мӕ ма бирӕ азты мӕнӕ цы фӕрныг куыст стӕм, нӕ къухӕй ма ахӕм фӕсивӕд куыд цӕуа ӕмӕ сын се нтыстдзинӕдтыл цин куыд кӕнӕм, уый мӕ фӕнды. Ӕз мӕхи хонын амондджын адӕймаг. Уарзын мӕ куыст, уарзын сывӕллӕтты. Ноджы нын ис ӕнгом коллектив. Кӕрӕдзи ӕмбарӕм, кӕрӕдзийы фарсмӕ балӕууӕм. Уый та аразгӕ у скъолайы сӕргълӕууӕгӕй. Раздӕр мӕм уыдис хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ, ныр та дыккаг аз кусын райдиан кълӕсты. Мӕнмӕ куыд кӕсы, сывӕллӕттӕ сты куыддӕр ӕргомдӕр, ӕнӕхиндӕр. Нырма фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнынц царды, мӕ сӕм ӕмбӕхст ницы и, алцыдӕр дын радзурдзысты, сӕ хӕдзары цы хабӕрттӕ вӕййы, уыдон дӕр. Ӕз мӕ урочы мидӕг сывӕллӕттимӕ архайын сӕ миддуне куыд у, уый базонын. Кӕмӕ ис курдиат ахуырмӕ, кӕмӕн та зын у ахуыр кӕнын, мӕ сын уымӕ гӕсгӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ сывӕрын. Фылдӕр архайын сывӕллоны зӕрдӕ ма фӕрисын кӕнын, йӕ рӕзгӕ уд. Хъуамӕ ахуыргӕнӕг архайа, цӕмӕй сывӕллонӕн тызмӕг ныхасӕй дӕр, зул кастӕй дӕр йӕ зӕрдӕ ма фӕрисын кӕна, фӕлӕ йӕ афтӕ бахъомыл кӕнын ӕмӕ фидӕны йӕ ныййарджытӕн дӕр ӕмӕ Ирыстонӕн дӕр хъӕбулы кад кӕнынмӕ куыд архайа. Мӕ предмет ирон ӕвзаг у. Мӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъын, мӕнӕ ӕрмӕстдӕр ирон иннӕ предметтӕ дӕр ахуыр кӕнут, фӕлӕ ис ныййарджытӕ, кӕцытӕ фӕзӕгъынц, ома ирон ӕвзаг нӕ хъӕуы, ис ахӕм ныййарджытӕ дӕр, хъыгагӕн. Фӕлӕ дӕ предмет куыннӕ хъуамӕ бауарзын кӕнай, сывӕллоны хъуамӕ куыннӕ цымыдис кӕнай, цӕмӕй сахуыр кӕна йӕ урок. Зӕгъӕм, ирон литературӕйы цыдӕр уацмыс цыдыстӕм ӕмӕ дзы сӕйраг хъайтар мӕ сӕ афтӕ бафарстон лӕппуты фӕрсын, сымах дӕр, зӕгъын, афтӕ бакодтаиккат. Мӕхи ахӕм ӕргом сты, афтӕ хъуыды кодтой мӕ. Ӕз о, ӕз о, иу та дын дзы дзуры. Ӕз нӕ бауӕндыдаин. Мӕ зӕгъын, ӕргом кӕй загътай, уый дӕр хорз у. Кӕй нӕ бамбӕхстай, уый хорз у. Кӕй нӕ асайдтай, уый хорз у. Цы хъуыды кодта, уый загъта. Исчи фыдуаг куы фӕкӕны, уӕд ӕз нӕ уарзын сывӕллоны бафхӕрын. Ӕз ын сабыргай уайдзӕф бакӕнын, мӕ сабыр сбады, хъӕр кӕнын мӕ нӕ фӕхъӕуы. Йе кӕстӕртӕн мӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Кӕстӕртӕ алчидӕр йӕ ныййарӕджы фӕндиаг уыд. Сӕ ныййарджыты зӕрдӕты рухс сын сӕ ахуыры фӕндаг дӕр, сӕ царды фӕндаг дӕр куыд рухс кӕна, мӕ йыл ӕнӕниз ӕмӕ амондджынӕй куыд цӕуой, уый мӕ фӕнды. Ӕнтыстджын куыд уой, раст фӕндагыл куыд цӕуой, сӕ хорз хабӕрттӕ сын куыд хъусон, уыцы амонд мӕ уӕд. Нӕ лӕппутӕ сты нӕ фидӕн, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ фидӕн уа рӕсугъд ӕмӕ аив. Фӕнды мӕ, цӕмӕй Ирыстоны кадыл кад ӕфтауой, йӕ хъаруйыл хъару. Нӕ чызджытӕ ирон зӕххыл хъомыл кӕнынц, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ирон чызджы кад сыгъдӕгӕй хӕссой царды. Сылгоймаджы амондӕй та уой хайджын, ӕмӕ сын Мады Майрӕм та уа ӕххуысгӕнӕг. Ахуыргӕнӕгӕн йӕ сӕйрагдӕр лӕвар у, йӕ кӕстӕр раст фӕндагыл куы ацӕуы ӕмӕ йӕ размӕ ӕвӕрд нысӕнттӕм уӕндонӕй куы фӕцӕуы ӕмӕ ӕнтыстджын куы вӕййы, уый. Гъер ӕз урочы мидӕг предметы зонындзинӕдтӕ йеддӕмӕ ма фӕархайын, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ уарзой сӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ фыдӕлтӕ нын цы рӕсугъд бынтӕ ныууагътой, уыдон зоной ӕмӕ сӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттой. Ноджыдӕр ма архайын, цӕмӕй мӕнӕ Ирыстоны зӕххыл цы бирӕ кадджын, ӕгъдауджын, намысджын хистӕртӕ ис, уыдоны фарн рӕсугъдӕй дарддӕр хӕссой царды, уый мӕ фӕнды.